Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 4 Novanm, Vandredi. E ozordi, bilten pou dominen par bidze, diskour bidze pour 2023 ki Minis Hassan ti fer dan Lasanble bomaten. Me dabor, nou konmans avek bann gran tit. Minis pour Finans, Naadir Hassan, i fer serten lanons devan Lasanble Nasyonal pandan son diskour bidze 2023, parmi i logmantasyon dan saler bann travayer sekter piblik, nouvo taks lo bann gran lotel e mezir pour ede reform sekter ledikasyon. Nouvo komite egzekitif Lasosyasyon Taksi i zwenn avek Minis responsab pour tourizm pour diskit lo fason pour amelyor kalite servis ki bann operater taksi i donn kliyan. Minister Zafer Entern ek Departman Transpor i dir ki lentrodiksyon form anbarkasyon elektronik depi sa semenn pe anmenn bokou benefis pour pasaze e gouvernman, sirtou an sa ki konsern akseler prosedir imigrasyon pour Seselwa e rezidan ki pe kit pei. Dapre rapor letopsi prezante an kour, Hubert Mote ti mor akoz i ti'n perdi tro bokou disan. Nou pas aprezan lo bann detay. Saler bann travayer dan sekter piblik ekspekte ogmante an mwayenn par 10% lannen prosen. Se sa i enn bann lanons ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal avek Komers, Naadir Hassan, in fer pandan son diskour lo bidze ki gouvernman pe propoze pour 2023, en sonm en pti pe plis ki 10 bilyon roupi. Dan son diskour, Minis Hassan in fer sorti ki pei in reisi sirmont pli gro kriz ekonomik ki in deza vwar dan son listwar, e enn parmi bann lobzektif prensipal sa bidze se pour distribye en pe rezilta sa travay dir e sa latitid disiplinen ki Seselwa e gouvernman in obzerve pour sa de dernyen lannen. Minis Hassan in dir ki gouvernman ti deza pe travay lo nouvo striktir saler, ki son premye faz ti pou konsolid serten bann allowance ki travayer i gannyen, e dezyenm eleman ti en logmantasyon saler. Sa logmantasyon dan saler sekter piblik pou pran lefe apartir Avril lannen prosen. Dan sa premye faz sa legzersis, sa nouvo striktir saler in konsolid sa bann allowance swivan dan saler debaz: 5% supplementation allowance ki ti ganny entrodwir an 2019, marketable skills allowance, graduate allowance ek performance allowance. Inducement ek long service allowance pa enkli dan sa konsolidasyon. Apre ki nou'n konsolid sa bann allowance ansanm, travayer sekter piblik pou osi ganny en logmantasyon an mwayenn 10%. Dan nou analiz, ogmantasyon pli ba pou 1000 roupi. Avek sa konsolidasyon ek ogmantasyon 10%, saler pli ba dan gouvernman pou sorti 5485 roupi pou ariv 7343 roupi. Pou asir klarite, mon ava donn de legzanp ki mannyer sa konsolidasyon allowance e sa logmantasyon 10% lo saler pou marse. En drayver ki konmela pe ganny en saler debaz 6325 roupi avek en 5% supplementation allowance, 316 roupi 25 sou, ki fer en total 6641 roupi 25 sou. Letan ou konsolid son saler e avek sa logmantasyon, son nouvo saler debaz pou ariv 7641 roupi 25 sou. En graduate ki konmela pe ganny en saler debaz ki 9887 roupi, avek en 5% supplementation allowance ki 494 roupi 25 sou, en marketable skills allowance 1400 roupi, en graduate allowance 5000 roupi, ki fer en total 16781 roupi 35 sou. Letan ou konsolid son saler avek sa logmantasyon, son nouvo saler debaz pou ariv 18000 roupi, 662 roupi 43 sou. Trwazyenm eleman sa travay, i ki gouvernman in plas sak endividi avek son nouvo saler lo nouvo grid saler ki annan selman 12 band e ki pou annan 15 step pour sak band. Sa nouvo grid saler in fini ganny finalize e pou ganny eksplike avek travayer dan bann zour ki pe vini. Nou rekonnet ki sa revi saler pe viz travayer sekter piblik. Pour bann travayer sekter prive, mon anvi fer en lapel avek zot anplwayer pour zot osi evalye e analiz si zot kapab donn en logmantasyon zot travayer. Depi 2021, ler pei in reouver, lekonomi Sesel in relanse e aktivite ekonomik pe kontinyelman agrandi, alor mon swete ki zot rekonpans zot travayer an vi sa bon performans lekonomi ki nou pe pas atraver. Ledikasyon i parmi bann sekter ki'n ganny pli gro alokasyon bidzeter pour lannen prosen, sa i 1.34 bilyon roupi. Dan son diskour, Minis Hassan in met bokou lanfaz lo nesesite reform sa sekter e mezir ki gouvernman i anvi enplimante pour kontinyen amelyor nivo ledikasyon dan pei. Dan sa bidze, i annan plan pour konstri e fer renovasyon lo plizyer lekol e nouvo mezir pe ganny entrodwir pour ed dimoun kontinyen devlop zot kapasite anliny avek lobzektif pour transform lekonomi pei. Gouvernman in konplet negosyasyon avek sekter prive pour ouver servis Wi-Fi dan lekol. E sa pou kout 6.8 milyon roupi dan bidze 2023. Mr Speaker, gouvernman pou kontinyen donn provizyon breakfast pour tou etidyan dan lekol Leta, primer e segonder. Pour asire ki tou zanfan i konmans zot lazournen letid avek en repa, pour permet zot konsantre e donn zot maksimonm dan zot letid. An 2023, sa pou kout 17.9 milyon roupi. Gouvernman i ankor pe donn lenportans ankouraz nou popilasyon pour kontinyen zot letid avanse. Ler sa ladministrasyon ti vin o pouvwar, ti ankor annan bokou etidyan ki ti pe espere pour kontinyen zot letid avanse. Mon la kapab anonse ki tou etidyan ki'n kalifye in kapab fer li. An 2023, en sonm 205.1 milyon roupi in ganny prozekte pour asire ki bann etidyan i kontinyen avek zot letid avanse. Mr Speaker, pour asire ki bann etidyan Seselwa i dan konfor ler zot al etidye aletranze, pour 2023, gouvernman in fer en logmantasyon 10% dan stipend pour bann etidyan ki pe etidye dan 17 pei. An vi logmantasyon dan kou pri lavi. Sa logmantasyon i baze lo en evalyasyon lo kou lavi dan sa bann pei ki nou'n fer. Bann etidyan ki pe al fer zot letid kot Liniversite Sesel pou osi benefisye avek sa logmantasyon 10% dan zot stipend. En sonm 2.5 milyon roupi in ganny bidzete pour sa logmantasyon. Pour konplemant progranm gouvernman lo letid avanse, gouvernman in osi finaliz diskisyon avek Labank Komersyal lo en lankadreman pour en skim loan edikasyonnel. Sa skim ava en lot opsyon pour bann endividi ki anvi devlop en lot skill baze lo demann pei. Touzour dan ladres bidze, in ganny dir ki gouvernman in revwar skim sibvansyon lakaz pour kontinyen ankouraz dimoun ki kapab finans zot konstriksyon pour fer li. Sa revizyon in pran kont sanzman ki'n annan dan pri konstriksyon ek lezot fakter ki anpes lamazorite Seselwa benefisye avek sa skim. En sonm 18 milyon roupi in propoze dan bidze 2023 pour skim sibvansyon lakaz. Komansman Zanvye 2023, sa bann to pou ganny revize konm swivan: Mahé, apartir 8500 roupi par met kare ziska 9500 roupi par met kare. Praslin, sorti 9500 roupi par met kare ziska 11500 roupi par met kare. La Digue, apartir 12500 roupi par met kare ziska 13500 roupi par met kare. Gouvernman pou osi redwir kontribisyon personnel ki pou bezwen anba sa skim pour ariv 5% olye 7.5%. Mr Speaker, gouvernman pe osi entrodwir en nouvo limit ki aplikan i kapab benefisye anba sa skim. Gouvernman pe entrodwir en limit maksimonm 125 met kare pour en aplikan kalifye anba sa skim. En lot mezir ki gouvernman pe pran, Mr Speaker, pour fasilite prosedir pour en endividi annan son prop propriyete, e nou pe revwar stamp duty order. Pour endividi ki pe aste en lakaz, en bout later ou en bout later pour premye fwa. Ozordi, sa endividi i ganny sa egzanpsyon pour pa pey 5% stamp duty lo sa premye 2 milyon roupi. Si sa lakaz ouswa bout later i plis ki 2 milyon roupi, i pey stamp duty lo sa diferans selman. Mr Speaker, nou'n vwar bokou ka ki endividi i aste later plis ki 5 milyon roupi, e akoz i premye fwa in aste later, in osi benefisye anba sa egzanpsyon lo sa premye 2 milyon. Nou'n konstate ki sa polisi pe osi aplikab pour bann dimoun ki kapab pey stamp duty. Alors, gouvernman in revwar sa polisi e sa egzanpsyon pou aplikab pour selman endividi ki aste en propriyete ouswa en bout later pour premye fwa e pa kout plis ki 3 milyon roupi. Sa i en logmantasyon sorti 2 milyon roupi pour vin 3 milyon roupi. Okenn endividi ki aste en propriyete ouswa en bout later par lao 3 milyon roupi pa pou benefisye avek sa egzanpsyon. Apartir Zanvye lannen prosen, bann mwayen e gran lotel pou bezwen konmans pey en nouvo taks 2% lo zot reveni. Minis Hassan in dir ki sa i ava ed gouvernman kolekte plis reveni e ki tonm dan kad mezir pour asire ki sekter tourizm i annan en lenpak pli pozitiv lo lekonomi. Mr Speaker, menm si lendistri tourizm i premye pilye ekonomik nou pei, i toudmenm reste en tre gran problenm an sa ki konsern poursantaz kontribisyon taks, sirtou biznes taks, ki zot bezwen file tou le lannen avek Komisyon Reveni Sesel. En analiz ki ti ganny fer avek lasistans Lorganizasyon pour Korperasyon Ekonomik ek Devlopman, letan nou ti pe eksplor diferan opsyon lo reform dan rezim biznes taks, nou ti war ki sekter tourizm i kontribye selman 8% reveni anba biznes taks, konpare avek 47% anba reveni VAT kolekte. Dan sa 11 lotel ki tonm anba kategori gran biznes, savedir en reveni par lao 50 milyon roupi, zot ti fer anviron 4.75 bilyon roupi an reveni, me zot in pey selman 60.1 milyon roupi reveni anba biznes taks, ki reprezant selman 1.3% lo zot reveni total. Parmi sa 11 gran lotel, selman kat lotel ki'n pey biznes taks an 2021. Mr Speaker, sa letid in montre klerman ki gouvernman i bezwen kapab kolekte plis taks avek sa sekter. Menm si Lalwa pe ganny amande pour minimiz transfer pricing ki pe arive dan sa sekter, me nou konstate ki bokou reveni pa pe ganny kolekte. Alors, apartir le 1er Zanvye 2023, gouvernman pou enpoz en to taks 2% lo bann reveni bann mwayen e gran lotel. Sa rezim taks pou en nouvo Lalwa lo li menm. Nou prozekte nou pou kolekte 118 milyon roupi an 2023 avek lentrodiksyon sa nouvo rezim taks. En lot pwen dan bidze lannen prosen ki Minis Hassan in met lanfaz lo la, i konsern progranm reabilitasyon ki gouvernman pe al enplimante dan kad zefor pour konbat fleo drog. Minis Hassan in fer resorti ki sa i neseser pour tir dimoun dan adiksyon e osi amelyor lekonomi pei ki pe santi lenpak sa fleo. Nou konnen ki en kous nou popilasyon pe fer fas avek bokou fleo sosyal, espesyalman adiksyon drog. Nou gouvernman i rekonnet ki tou dimoun i tonbe, i devret ganny en dezyenm sans pour refer zot lavi, e pour sa rezon ki nou pe envestir dan bann fasilite reabilitasyon. Pour lannen 2022, gouvernman pe bidzete en sonm 6.9 milyon roupi pour komansman proze MAT klinik, Medically Assisted Treatment, 9 milyon roupi pour komansman proze Youth Hope Residential Centre, kot bann zenn anba laz avek problenm latitid ki'n ganny refer par lakour pou ganny reabilite. Sa i ava osi asire ki zot pa dan menm fasilite ki bann adilt. Bann dirizan de Lasanble Nasyonal in donn zot premye reaksyon lo propozisyon bidze 2023 ki Minis Finans in prezante dan Lasanble. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in dir ki Minis in fer promes politik dan son ladres ki sekter prive pou bezwen finanse atraver logmantasyon dan peyman taks. Sa ki enportan, pwen for dan sa bidze, se sa logmantasyon ki gouvernman in propoze. In propoz sa logmantasyon lo baz poursantaz. E sa ki enteresan, ler gouvernman presedan ti propoz logmantasyon lo baz poursantaz, i pa ti dakor, li gouvernman, ler ti dan lopozisyon. Me la i tonm dakor. E la ozordi, par egzanp, pe koz en baz poursantaz, sa ki ganny 6000 roupi pou ganny 600 roupi, sa ki ganny 80 000 roupi, parey Prezidan, pou ganny 8000 roupi, akoz nou pa ankor war lalwa. Me pour nou, sa ki pli enportan, se lefe ki ou annan travayer ki dan sekter prive, ki sa bidze pa'n koze pour zot. E lamazorite travayer dan sekter prive. E prezan kot ou annan en problenm la, se ki sekter prive ki pou bezwen al pey sa bidze politik ki gouvernman in prezante. So pour mwan sa lipokrizi i baze, mon krwar, lo en fe prensipal, se lefe ki lopozisyon i annan en manifestasyon politik weekend, e gouvernman i vin prezant en bidze dan sa pour li montre Seselwa ki i pe fer keksoz pour zot. So sa bann promes nou bezwen vwar si gouvernman pou kapab realiz sa bann promes lannen prosenn. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, in dir ki ladres lo bidze, in dekrir ladres lo bidze konman enn ki pli meyer dan tou prezantasyon bidze ki'n ekoute. I annan plis ki 15 bidze ki mon'n ekoute dan mon letan dan Lasanble. E mon bezwen dir ki sa enn i depas zot tou. I kit zot deryer lwen. Dan lafason ki in ganny konstri, dan son filozofi bidzeter, dan bann mezir fiskal ki i pe anmennen, e dan bann mezir pour anmenn soulazman pour lepep Seselwa apre 2 an difisil. I en bidze revolisyonner akoz i montre nou, premyerman, rezilyans en pei ler son pep i anvi reste focused e ler i annan en gouvernman ki focused lo lamelyorasyon. E dezyenmman, lo lavites dan lekel en pei i kapab recover e rekonmans partaz son bann byen ler i ganny byen zere. E bann manm Lasanble Nasyonal pou konmans donn zot reaksyon lo diskour bidze Zedi prosen, le 10 Novanm. Minis responsab pour tourizm, Sylvester Radegonde, in zwenn avek bann nouvo manm Komite Egzekitif Lasosyasyon Operater Taxi bomaten. Zot in diskit lo difikilte ki operater taxi pe fer fas avek e ki afekte kalite servis ki zot donn kliyan. Tou sa ki al rod en license omnibus, konnen ki i pe al rode? En license pour li fer louvraz touris. Akoz napa personn ki anpes li fer. E an plis, napa konsekans ler i fer sa ki i pa ganny drwa fer. Me nou, nou louvraz i reste parey nou. Kontra ki lotel i donn bann pti bis pour transport touris, pri ki en operater taxi i sarz son kliyan, lotorite konsernen ki pa pe asire ki bann regilasyon transportasyon touris kot erport ek por i ganny respekte, e lafason ki bann operater taxi i konport zot, i parmi bann size ki Lasosyasyon Operater Taxi ti diskit avek Minis Radegonde letan zot ti zwenn avek li bomaten. I fer dezyenm fwa ki Minis Radegonde i zwenn avek sa lasosyasyon. Minis Radegonde i dir ki lamazorite bann defi ki sa lasosyasyon in met devan li, i menm defi ki ansyen Komite Egzekitif sa lasosyasyon ti dir li lannen pase. Sa bann zafer omnibus, par egzanp, nou pou bezwen, nou, malgre i pa tonm direkteman anba nou, nou pou bezwen nou rod en fason konman nou pou adrese, travay ek licensing e bann lezot lazans. Nou ti a kontan travay avek zot, donn zot en pe plis grooming, ed zot pour donn en servis en pe pli o. Sa nou devret pe focus lo la, olye kontinyen vin lo sa menm problenm ki pe soule andikap zot travay, at least from their bit. Me mon bezwen azoute osi, parey mon'n fer remarke, taxi driver i pa konmsi tou blan dan sa zafer. Zot osi zot annan keksoz bezwen adrese avek zot. Osi prezan kot sa rankont ti Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, serten zofisye Departman Transpor lo Later ek zofisye Departman Tourizm. Chairman sa lasosyasyon, Ron Marie, i lans lapel avek bann lotorite konsernen pour travay ek zot pour asire ki annan valer dan biznes taxi. 30 an, 40 an pase, ti annan zis taxi. Be la i annan omnibus, i annan car hire, i annan pirat. Nou pe demann en pe bann lotorite pouvwar pour kapab differentiate servis taxi avek bann lezot illegal transportation. An vi lakantite transpor ki pe transport touris, enn parmi bann pwen ki bann operater taxi in leve dan sa rankont, se pour donn taxi en plak nimero ki en lot kouler pour fer li pli fasil pour idantifye bann transpor ki annan license taxi. E pour ede fer sir ki pri ki bann operater taxi i sarz kliyan i enn ki zis e balanse, konmansman lannen prosenn, tou taxi pou bezwen servi meter letan zot pe fer zot loperasyon. Meter i pou mars parey ti pe marse avan. I annan en rates ki'n donn zot, zot pe mars lo la konmela. Akoz nouvo meter pankor pe arive, en sel setting ki pou ganny fer. Li pe dir nou, annou sanze met plak oranz. Avan sa taxi, si pa konnen zot mazinen, taxi ti met en gran strip tou dilon deryer ziska devan pour fer mazin taxi. Apre pa'n dakor, in tire, in sanze. Me kan ou met number plate, number plate i visye, dimoun i ganny drwa sanze. Selman i en lide ki pe esey dir, bon, me selman nenport dimoun i ganny drwa tire. Lo kote bann drayver taxi ki mal konport zot, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, in dir ki annan en komite disipliner ki okip bann ka ki ganny raporte avek Departman Tourizm. Actually, nou annan en register ki any complaint ki ganny lodge, even kot SLA, i vin lo sa register ki nou osi nou aware. Or si i ganny lodge kot nou, i al lo sa register ki SLA osi i aware. E sa, nou annan en understanding pour travay ansanm, sirtou pour met en pti pe disiplin dan lendistri an zeneral. Si nou war pour dir sa operater i annan tor, normalman nou pou, si i premye fwa ki in fer li, nou pou caution li. Me selman si i repete, i pou annan lezot aksyon disipliner ki ganny pran. E parey mon'n dir pour dir i annan taxi driver ki'n ganny sanksyonnen. Manda sa nouvo komite egzekitif Lasosyasyon Operater Taxi ti pran lefe mwan pase le 11 Oktob e i pour en peryod 3 an. Minister Zafer Entern avek Minister ki responsab pour transpor in dir ki depi lentrodiksyon form lanbarkasyon nimerik boner sa semenn, prosedir imigrasyon pe al bokou pli vit. Sa i parmi en seri benefis ki sistenm lafrontyer elektronik Sesel pou anmennen pour vwayazer e osi pour gouvernman alavenir. E lentrodiksyon sa nouvo form nimerik ki vwayazer pou kapab ranpli menm depi en semenn avan ki zot vwayaze, ti size en konferans lapres kot Minister Zafer Entern bomaten, Independence House Annex. Depi sa semenn, pli presizeman Merkredi le 2 Novanm, bann vwayazer Seselwa ek lezot rezidan Sesel ki'n kit pei in bezwen ranpli zot form lanbarkasyon par mwayen elektronik, swa lo en konpyoter oubyen zot telefonn portab. Sa akoz dezorme bann form zonn ki'n servi konman form lanbarkasyon e ki ti ranpli an servan bolpenn pandan sa dernyen 38 an, depi 1984, in aprezan aboli. Sekreter Prensipal pour Imigrasyon ek Leta Sivil, Msye Alain Volcere, i dir ki sa nouvo mezir i anliny avek rekomandasyon Lorganizasyon Lavyasyon Sivil Enternasyonal, ICAO, dan kad sistenm vwayaz elektronik pour promouvwar sekirite e fasilitasyon transpor aeryen. Anplis, i dir ki sa pratik i anliny avek demars nasyonal pour servi sistenm nimerik pour amelyor servis. Vwayazer i kapab fer son deklarasyon depi en semenn avan son depar ziskan apre ki'n fer check-in, avan i antre dan lasal depar, savedir, OK? Letan i retourn Sesel, i pou sifi zis ranpli lenformasyon ki relye avek lasante, ladwann e sa vol li menm ki pe vin lo la, akoz lezot detay pou'n fini ganny anrezistre dan sistenm. Prezan, pour touris oubyen viziter, zot pa pou bezwen fer sa deklarasyon, an vi ki zot lenformasyon pou'n fini ganny soumet letan zot pe rantre Sesel, parey pratik la konmela. En sans ou pe ganny the majority, ler ou bann pasaze ki napa, nou apel sa low risk passengers, i free, zot ale i flow. Apre ou pou konnen lekel ki pa anvi antre dan pei. E si i annan serten ki antre lo pei, lo watch list, whatever, ler i arive ou konnen lekel ki pou selekte. So this is the bigger picture. Going forward avek digitalization in air travel, i pou anmenn sa bann benefis. E i byen ki Sesel, a sa pwen, i enn bann pionie ki'n konmans sa byen boner. Deza depi le 20 Fevriye sa lannen, form ble ki tou vwayazer ti ranpli ler zot rantre Sesel, ti'n ganny ranplase par sistenm elektronik. Bann pratik ki zofisye ansarz imigrasyon kot erport, Francis Vadivelo, i dir pe anmenn bokou benefis. E sa sirtou pour bann pasaze. Sa bann form i kapab ganny ranpli pour en pasaze endividyel, ouswa pour en fanmir ou group ki pe vwayaz ansanm. Ler nou ti pe servi kart avan, en pasaze ler prezant son lekor devan en zofisye imigrasyon, nou ti pe pran between 1 minit a 1 minit 30 segonn pour nou clear en pasaze. Me avek lentrodiksyon the digital form, nou pe pran nou apepre 45 segonn pour nou clear en pasaze, ki en gran improvement. E si zot pas erport, ler i annan en avyon, vreman rar pour war en gran laliny kot imigrasyon, akoz sa sistenm i vreman efikas. And it's the same thing pour departure ki nou'n enplimante depi le 2 Novanm, kot la osi nou'n war en gran improvement dan nou clearance, kot Li osi, petet i ti pe pran 1 minit, 1 minit 20 segonn, me depi Mardi nou'n remarke ki en dimoun ler in fini fer son digital form online, i prezant son lekor devan en zofisye imigrasyon, nou pe pran nou apepre 30 segonn pour clear en pasaze si tou son lenformasyon i an ord. Msye Volcere i dir ki pa devret en problenm pour okenn dimoun ranpli sa form, akoz zot annan omwen 7 zour avan zot depar pour fer li. An plis, sa portal gouvernman ki zot servi pour fer sa prosedir, seychelles.govtas.com oubyen Seychelles e-Border App, ki zere par Departman Zafer Intern ek Departman Transpor, i bann menm laplikasyon ki deza pe servi pour pasaze ki pe rantre dan pei. I dir ki bann dimoun ki pa familye avek bann sistenm nimerik, i touzour kapab fer manm fanmir asiste zot, menm avan ki zot ariv airport. Sinon, kot airport, i annan sa kiosk lenformasyon, kot laba i annan bann zofisye Sistenm Lafrontyer Elektronik Sesel, SEVS, ki la pour asiste zot. Apard konvenyans bann pasaze, Lotorite Lavyasyon Sivil i dir ki sa prosesis i osi anmenn lezot benefis pour zot. Ziska boner sa lannen, ti annan en kantite papye ki ti pe ganny servi par imigrasyon toulezour. Me la nou pe tire sa bann zafer papye, mon krwar i dan lentere tou dimoun. Lontan, ou kapab mazinen ler senk avyon in apoze, sirtou dan bann letan peak season, nou pe koz over 1000 pasaze, ok? Ler pasaze in fini, se prezan ki konmsi travay i konmanse pour en zofisye imigrasyon. Kot nou ti bezwen asize, antre tou sa lenformasyon manually dan sistenm, me i ti vreman time consuming e i pa ti en keksoz ki ti fezab pour nou bann zofisye. La, avek sa sistenm digital, once ki pasaze in fini, nou osi nou'n fini, e i permet nou fer bann lezot louvraz ki annan, parey pour check lalis overstay, bann keksoz ki petet avan nou pa ti pe annan sa letan pour nou fer. Mon'n pase laba lo airport, tre pe dimoun ki montre konmsi dan en difikilte. La grann mazorite in embrace sa. Nou ti annan de trwa bann group ki'n ale, ki'n embrace sa nouvo prosedir, akoz vreman i expeditious e i bon pour ease of clearing pasaze. Tou sa bann prosesis i gratwit pour Seselwa e rezidan. Sel servis ki ankor annan en kou atase avek i form imigrasyon pour bann viziter oubyen rezidan lo GOP ki pe retourn dan pei, ki bezwen pey 10 ero pour zot laplikasyon. E Minister Zafer Intern, osi byen ki minister ki responsab pour transpor, in fer remarke ki plis pei atraver lemonn in deza konmans prosesis pour entrodwir zot prop sistenm lafrontyer elektronik byento. Dapre rapor medikal prezante an kour, ti annan en blesir ki fon lo kote gos lestoman Hubert Mote, e ki se atraver sa blesir ki en lavenn leker sa defen ti ganny koupe e i ti perdi anviron 3 lit disan ki ti lakoz son lanmor. Hubert Mote ti mor an Fevriye sa lannen apre en swadizan bagar ant li e premye akize dan sa ka, Ryan Underwood. Sa ti arive Saint Louis. Dan sa ka mert kont Ryan Underwood e son konpanny Stephy Robert ki pe kontinyen an kour, sa semenn in annan de dokter ki'n vin donn levidans. Premye, in en dokter baze kot casualty Lopital Sesel ki ti deklar Hubert Mote mor ver 9h30 diswar, le 11 Fevriye sa lannen. Sa dokter i dir ki Hubert Mote ti ganny anmennen kot casualty ver 9h10 sa zour swar dan en transpor prive, e i dir ki lekor Hubert pa ti pe montre siny lavi. E la, son lekip ti esey resisit li pour omwen 20 minit avan deklar li mor. Sa dokter ti osi note ki ti annan en blesir ki'n penetre anndan lo kote gos lestoman Hubert, en pe anba son lebra. In dir ki ti osi annan plizyer lezot blesir lo lekor sa defen. Sa lot dokter ki spesyalis dan letopsi, li ti'n vin prezant rapor son ansyen koleg ki nepli dan pei e ki ti fer letopsi forenzik lo lekor Hubert. Dapre sa rapor, defen dan sa ka ti mor akoz i ti'n perdi en gran kantite disan, omwen 3000 mililit, ki ekivalan 3 lit disan. Sa rapor i dir ki sa ti akoz ti annan en koupe dan vena cava sa defen, sa i sa lavenn ki'n retourn avek disan kot leker, sorti dan larestan parti lekor. Dapre sa rapor, Hubert ti'n ganny pike avek en kouto ant 15 a 20 santimet longer e 4 a 5 santimet larzer. Avoka Anthony Juliette, ki pe defann premye akize dan sa ka, ti kestyonn sa dokter lo sa rapor letopsi, an dizan ki ti napa okenn par dan sa rapor ki ti dir ki sa blesir ti 20 santimet profonder. E ki sa rapor ki sa dokter ki nepli dan pei ti'n fer, i zis pour sey konfirm sa teori ki lapolis ti'n donn sa dokter lo kwa ki'n arive sa zour. Sa rapor i dir ki agreser dan sa ka ti pe tay deryer sa defen. ki sa rapor i dir konpatib avek bann blesir lo ledo e deryer latet sa defen, e ki a en pwen sa defen ti tonbe, dan en fason in vire, e ler in ater, sa agreser ti sey pik li omwen de fwa avan ki sa kouto ti penetre lo trwazyenm lesey. Avoka Juliette ti la dir ki napa nanryen dan sa rapor ki kapab prouve syantifikman ki sa lensidan ti ariv koumsa, me ki sa rapor in ganny fer pour li koresponn avek sa ki lapolis ti'n dir. En lot pwen kontansyon dan sa rapor, ki ziri osi ti pe kestyonnen, i ki rapor i dir ki sa pike lo kote gos sa defen ti anviron 4.5 santimet longer. E dapre portre letopsi, sa menm blesir ti tonm en pti pe plis ki 3 santimet. Sa dokter spesyalize dan letopsi ti la dir ki ler en dimoun i fek ganny en blesir, sa mark ki kite i ankor drwat, me ki avek letan, sa i start pour diformen e pran en laform en pe pli ron, ki alor redwir sa longer. Kestyon ladefans la ti alor, eski sa blesir ti'n kapab ganny fer avek en kouto ki pli pti ki sa ki lapolis ti pe dir? Sa dokter ti la dir ki wi, i posib. Nou rapel ki de kouto in ganny sezi konman levidans dan sa ka. Me zis enn, sa enn ki ti annan sa ki lapolis ti annan soupson i disan lo la ki'n ganny anvoye pour fer tes DNA Moris. Rezilta sa tes i konfirmen ki sete disan Hubert Mote ki ti lo la. Parmi bann temwen ankour, in osi annan en zofisye dan seksyon syantifik lapolis ki ti'n vin prezant bann portre letopsi ki ti'n tire, e osi en lot zofisye lapolis ki li, i ti egzamin lekor sa defen ler ti'n fek ganny deklare mor. Lakour Siprenm pou donn en desizyon lo peyman fre legal sa koup Valabhji le 10 sa mwan. Madanm Laura Valabhji in prezant zot ka ankor ki zot pa pe kapab prepar zot defans akoz Komisyon Antikoripsyon pe blok peyman pour zot avoka, e sa pe abiz zot drwa konstitisyonnel pour ganny en zizman ki zis. Avoka Komisyon ti reponn ki kote sa larzan i sorti ki en problenm. Sa koup Valabhji pe demann larzan dan bann lakonpannyen pour pey avoka, e sa i kont lalwa bann lakonpannyen. Dapre Komisyon, an sitan Konstitisyon, sa koup Valabhji devret pey zot avoka avek larzan sorti dan zot kont personnel. Bomaten, Lakour in osi donn lord Komisyon pour fer Madanm Valabhji ganny son rikord medikal. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleyans pour manm fanmir premye pilot madanm Sesel, Nicole Chang-Leng, swivan son lanmor yer. Dan son mesaz ki Prezidan in anvoye lo son non personnel e lo non pei, i dir ki pei i an dey apre ki en zenn Seselwaz entelizan e dinamik in mor. I dir ki Kaptenn Chang-Leng ti en profesyonnel ki'n servi son pei avek lafyerte e imilite. I dir ki son parkour in enspir bokou e i pou reste en legzanp lespwar pour bann ki annan menm rev e pe swete swiv dan son lepa. Prezidan i dir ki i swete ki son fanmir i ganny kouraz neseser pandan sa moman difisil. Pankor kler lo ki baz ki Sekreter Prensipal pour Later, Muriel Morgan, in ganny sispann dan son pozisyon. Nou'n kontakte Madanm Morgan ki'n dir ki en lanket pe fer dan sa ka e ki i pa dan en pozisyon pour donn plis detay lo sa size. SBC in osi kontakte Minister pour Later ek Lakaz ki'n dir ki sa ka i aprezan devan Biro Servis Piblik e ziska prezan sa biro pankor dir nanryen lo sa ka. Lapolis in konfirmen ki zot in aret Darius Mathiot, ki zot ti pe rode apre ki i ti sove an detansyon lapolis wikenn. Darius, ki annan 21 an, sorti Bodomyen dan distrik Anse aux Pins, ti ganny arete yer swar dan zanmirant Jetty Flat Anse aux Pins. Lapolis ti pe rod Darius an koneksyon avek plizyer ka vol. In ganny arete dan en loperasyon spesyal par plizyer seksyon dan lapolis. Mersi pour swiv bilten e bonswar.